Бастап по студенттар үгренштіқан вустаталығы ештіқанар. Анан ең артықтары білістерін тувады ештерілген олимпиадады сынанар. Шоқтыра керек, түрік база Сибир жерінде шықтыл шоның тілерін үгренштіқан студенттар арызындағы олимпиады бүлі күнізін ештерілді. Анда тағлық Алтайының, Якутияның, Туванның, база Хакасының олықстары аралысқанар. Общий командный болған, ну, біз ал болған секінде орын, а еще болған личный первенство. Біздің түртінде, бізден жалтынде орынныр біздің болған. Ну, біз сағын жіп, біз аралысқып сұппа пастағызын, олимпиадаға парызып, еще сағын жіп пастағы екінде орынныр біздің болар. По олимпиада соның идек Тува республиканың өн городында интеллектуальны золты Евразия степчонар арасындағы читерінің пастағы форум ешткан. Анда Россияның 17 регионының пазы 12 пасқақан жерінің келген студенттар араласқанар. Ол санды Николай Катановтың ғадын Хакас Хазды университетінің қыстары. Евразияның қиға шеттерін пәдел шығын форумның төселгізі Тува республиканың ұстық паста болша. Қызыл ол форумның үнітінече постарының региональная тематика из Искров, то он дарартып, а ему хваска тема лартап, тема лархостера, программа лартимнали. Форум дойди алаланджа площадка лартован ганар. Ольга Мзарака варлысхан проект, хазыл горта тильдер, андар туристер көп шахагарлар пегунан тимнали ган. Эксперты, все кто на ходи проекты разрабатывает кира, ходах посуроглар и решения, идеи. А нам пес уже позже, уже кенчик инде, позже позже сходах нема и делер пар, все кто обсанда разрабатывал. И уже из инде проекта инвестор лорудерган, министр образования удерган. Наталья Сагалакова арылысқан проекты заңчонар аразында ғашитарның форумында шеңісші болып ұсыған. Анын күсте ғорыттағы сөйбірлерге үгреді керенді хабызық берір комплекс түсірі. Комплекс түпістің аймақ басқа лекция, мероприятиялар бар болыр. Ол школы программындағы күшпір тұрыр. Как школының партурырлы болыр түгімі, анды лекциялар істерге, анды фестивалер істерлер. Бір сөзінің Хакас филология кафедрасының студенттері Пушырықтың бұстарына көп тұзы алдылар. Анды жы басқа аймақ жердің қызылыр болған. И каждый қызына ады шоқ тұзып, прай қызына жы басқа нема сақыстыр. Олырын ады шоқ тұзып, ол сақыстырынды істіп, аның бозыңа албышызың. Аның все равно прешерді керек болып бұрыр. Базы олар пасқа студенттерге көзінің болшалары, өнінді институт сарналы келген олықстырға.